สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America เมื่อเราสองคนตกลงกันว่าเราจะเลิกรับงานรับจ้างแล้วค่ะ เราจะขอเกษียณ เราก็เลยเอารถแวนที่เราใช้ในการทำงานมาปรับปรุง เราจะทำอะไรต้องตามมาดูกันค่ะ แต่วันนี้เมื่อเราทราบว่าเบรกต้องเหยียบลึกไปหน่อยคุณลุงก็สั่งซื้ออะไหล่มา แล้วก็ทำการปรับปรุงซ่อมแซมอะไรก็ซ่อมแซมเองทำเอง คนอะไรไม่รู้เก่งที่สุดในโลกเลยค่ะเป็นเหมือนซูเปอร์แมนของป้าอ้อยเลย This one is inside. This one's here. To get any grease on this brake pad. Now this bolt goes here. This bolt goes here. But I need to put this in here and snap that on. And then these go inside like that. And now I need that bolt. Bit of grease on this. That way. That's not a good way to do this. And it has to align. Yeah, let me try again. 1, 2, เอาดูสิ Wait. There. Okay, hang on. Let me see if I can take my feet and reach it. Still not right. Wait. Right, this one needs to be slightly forward. Yeah, I can do it. Yeah, a little bit. What, did one try to start? There. Sure did. How? Up or down? Both go up, go down. One more. Okay, that should do it. Now, I'm going to take that one and take this out.
started. Okay. This is always the fun part, getting that big wheel back up on there. Oh, my legs hurt. Shouldn't have to lift it too much.